Bia kä mal kä Nuer Online TV channel, kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ dee ran nir malä kä nath jal kɔn ti liɛŋ kä ruacni kä Nuer Online TV, bia kä mal. Ɛn lɛr ban liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ kɛn kɔn wä rɛydɛ, mi ji̱ ram jadid kä Nuer Online TV channel, nhɔkä jɛ ɛn wä ji̱n der subscribe. Kä deri notification bell deri jɛ tuany, kɛ mi tëëkɛ lɛr mi ci bɛ rɛc, dee yɛn cua mal a jɛ gua̱a̱th dan pay bɛ rɛc kɛ jɛ. Ti kɔn kɛ lɛr ti cuɔp kɛ diɔ̱k ti bi kɔn kɛ lat kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ. Lɛrä nhiam, min ci tuɔɔk rɛy wec, kä Pagak. Pagak kɛ gua̱a̱th ɛ da̱a̱n in thieek kɛ Maiwut. Pagak jɛn ɛ base duŋ SSPDF. Ŋäc kɔnɛ Pagak ka̱p kɛ jɛn ɛ, kɛ kɔr run tëë ci wä. Mëë ci kumɛ Kiir Mayardit. Kɛnɛ Nuɛr ɛ kɔn ɛ ci riɛn mat kɛɛl kɛ jɛ. Cu kɛn Pagak cu kɛn ɛ kɛp ni kɛ gua̱a̱th ëëdan. Ɛn lɛr ku kɔn go̱o̱rɛ banɛ kulɛ liŋ thi̱n ɛn walɛ. Ɛ lɛr mi ci thuɔɔk ni thia̱a̱ŋ, kuacɛ lɛ pac jek in tämɛ, kuacɛ lɛ go̱r nɔ dee nyuak a yɛ kɛɛl. Kɛ ɣöö gɔaa ba mindan lɛr rɔɔdɛ ba jɛ ŋa̱c. Ɛ ruac ca lat gua̱a̱th ɛmɛ ca lat ɛn ɣöö nɛnɛ. Ca lat ɛn ɣöö ci dee ni Kiir Mayardit, ala dee ni South Sudan People Defense Force tin te rɛy wec kä Pagak, thieek kä Maiwut. Ca lat ɛn ɣöö cikɛ rɔ̱diɛn kual thia̱a̱ŋ kɛ wäär. Thia̱a̱ŋ kɛ wäär dɛr cikɛ jiɛɛn. Wa kɛn cikɛ duɔl, mi cikɛ duɔl ci kɛn lat ɛn ɣöö bikɛ jiɛɛn kɛn kɛn. Cikɛ dual kɛ ɣöö ci Kiir Mayardit kä lath rɛy rikä. Guic kɛn ɛn ɣöö mi ci ko̱r cɛ wee wä nhiam, ce̱tkɛ mɔ ti ko̱r thi̱n ɔ rɛy wec kä Juba ɛn tämɛ. Ci kɛ lat ɛn ɣöö dɔ̱ŋ dee tek riɛk mi dee tuɔɔk kɛn ɛ gua̱a̱thdan ti ni thi̱n. Kɛ kui̱c ɛmɔ, bi nɛy yi̱k jiɛɛn, rɛy wec kä Pagak. Ca lat ɛn ɣöö cikɛ rɔ̱diɛn cu kual thia̱a̱ŋ kɛ wäär. Ɛn Pagak ɛn tämɛ ca lat ɛn ɣöö ci duɔthni General ko̱r thi̱n, kä ruaadɛ kɛnɛ dieni, ti kɔ̱kiɛn ti la ti piny Kiir Mayardit bä, cikɛ dieni SPLM-IO. Ɛnɔ, kɛ ɣöö nɛy tin kɔn ti ci rɔ̱diɛn bar wa kɛ gaat ja̱a̱ni, cakɛ cu pal wee, wa kɛn jäl kɛn kɛ mɛc duundɛ ɣöö ri̱w mɛny ci kɛn kɛ ba̱ny piny, kä Pagak. Mɛ go̱o̱r ɛn ɣöö bia ku liŋ gua̱a̱th ɛmɛ, wa kɛ duɔl ëë cikɛ duɔl kɛ jɛ, wa kɛn ci kɛn duɔl ɛn ɣöö dee kɛ jiɛɛn kɛɛl kɛ ji̱ Equatoria. Dee kɛ jiɛɛn, dɔ̱ŋ dee wä kä Maluth, kɛ duɔ̱ɔ̱p Maiwut kiɛ kɛ gua̱a̱th dɔ̱diɛn ŋäc kɛn ɛmɔ ɛn ɣöö dee kɛ jiɛɛn kɛ jɛ dee kɛn wä kä gua̱a̱thdan ɛn te dee ni Kiir Mayardit thi̱n. Nɛy ti kɔn in ci rɔ̱diɛn rialikä, kɛ gaat ja̱a̱ni kɛn kɔn in ci jiɛɛn. Ɛ rɛy duɔl kɛn ɛmɔ mi cikɛ duɔl ɔ, ci nɛy ti kɔn ti la ji̱ Equatoria, ci tha̱a̱ŋdiɛn cikɛ duɔth, kɛn ci nɛy wä. Ri̱wdiɛn cikɛ duɔth kä Pagak. Kɛ kɛn wä kui̱c mi kui̱c nɛy ci nɛy bi wä ja̱l, ɛnɔ. Nɔmɔ ni mi ci kɛn lat, ci nɛy tin kɔn ti la ji̱ Equatoria cikɛ cu duɔth rɛy wec, kä Pagak. Ɛn duɔthdan duɔth kɛ thi̱n kɛ duɔ̱ɔ̱pdan ca lat kɛ jɛ. Ca lat ɛn ɣöö ci ko̱r ɛmɛ duɔth kɛ kɛ, ɛn ɣöö dɔ̱ŋ dee kɛ nyieny kɛ na. Kɛ ɣöö nɛy ti kɔn ci duɔth thi̱n, ci duɔth ni Nuäär thi̱n kä ruaadɛ ɛn Pagak kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Mi guic kɛ bä ɛn ɣöö dɔ̱ŋ kɛ nɛy ti bi thiay, kɛ duɔ̱ɔ̱pdan ca lat kɛ jɛ kiɛ bikɛ wä kui̱c Doctor Riek Machar, kiɛ bikɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ Nuääri, kɔn tämɛ ko̱r cɛ wee jiäk ɛlɔ̱ŋ kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛmɛ, kɔn Kiir Mayardit in ko̱rdan cɛ lɛp, lɛp ni jɛ Nuääri, kɛ duɔ̱ɔ̱pdan ca guic kɛ jɛ. Ban ŋotdɛ ka̱n ŋa̱c ɛ gɔaa ɛn ɣöö ŋu mi lɛ̱̈ɛ̱r rɔɔdɛ duundɛ ɣöö nɛy ti kɔn la ja̱a̱ŋ rɛy wec kä Pagak cikɛ yi̱k jiɛɛn la thuɔ̱k, ci kɛn ŋot rɛy wec kä Pagak ɛn tämɛ kɛ duɔ̱ɔ̱pdan ca lat kɛ jɛ. Nɛmɛ, mi go̱o̱r ɣöö dee yɛn ɛ liŋ kɛ mindan ɛ tuɔɔk. Ɛ nyɔk, kɛ ruac jɛ rɛwdɛ min ca lat rɛy wec kä Greater Upper Nile State kä Malakal, ca lat ni ɣöö cɛ tekɛ dieny ti jiɛn lɔ dee kɛn, ji̱ SPLM-IO dee kɛn kɛ wä mak, gua̱a̱th ɛn da̱a̱n ɛn thieek kɛ Malakal, kɛ ɣöö ti base duŋ SPLM-IO ti thi̱n. Kukɛ lɛ la dieny ni SSPDF, ti ca jiök ɛn ɣöö wiaa yua̱tdɛ, ji̱ SPLM-O, wiaa yua̱tdɛ kɛ mac, ca ruac ɛmɔ ca jɛ kuɛn. Ɛn wa cikɛ dee ci kɛn kɛ gua̱c duundɛ ɣöö thilɛ information mi gɔaa thi̱n kɛ mi naan ca lat. Nɔmɔ mi ci tuɔɔk ɛn wi̱nɛ mi. Mi ku kɔn ben kä mɛn diɔ̱ɔ̱dɛ gua̱a̱th ɛmɛ mɛn banɛ kulɛ ŋa̱c ɛ tuɔɔk rɛy wi̱i̱ kä Juba ɛn tämɛ. Ɛ ta̱a̱dan ci Kiir Mayardit kɛnɛ dee ni, Uganda. Ta̱a̱dan ci kɛ rut ɛn mat kɛ jɛ. Kɛ ɣöö cia jɛ ŋa̱c ɛ gɔaa ɛn ɣöö ci kɛn, wec ɛn te, mɛn tekɛ 3 kilometer kɛ Juba mɛn ti ji̱ SPLM-IO thi̱n, wec ɛ ca polisni. Kɛ ŋäc kɔn ɛn ɣöö tëëkɛ mɛ la unified force gua̱thdan ŋi̱eec kɛ thi̱n kiɛ kɛ kɔr gua̱th ëë pay wä, ca buɔ̱n cakɛ rialikä. Ca ji̱ SPLM-IO ca jiök ɛn ɣöö bia polisnikun bia rialikä kɛn polisni tɔ̱tɔ̱ ti ca naŋ gua̱ ŋi̱i̱c kɛn gua̱a̱th ɛmɔ wa kɛn itin kɔn tin ca yuan mac ɛ kumɛ Kiir Mayardit. Wa ko̱r tëë thi̱n mɛn da̱a̱n kɛ run waŋ, ɛ ko̱r mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ, kɛ duɔ̱ɔ̱pdan ɛ ca lat kɛ jɛ, duundɛ ɣöö wa ci ji̱ SPLM-IO ci kɛn mi tɔt, kiɛ ci kɛn i̱ tɔ̱ ci kɛn kɛ juɔc jɔk kɛ duɔ̱ɔ̱pdan ɛ ca lat kɛ jɛ, ala duŋ wun ɛ liɛt, wun ɛ liɛt ɛmɔ ka̱n ɛ kɔn lat. Wun ɛ liɛt tëëkɛ 45 kilometer away from Juba, mɛn ca lat ɛ ɣöö, ca mɛ ca kɛ ka̱p cuɔ̱ŋ, Ɛ wa kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ci ji̱ international community ci kɛn lat kɛ jɛ ɛn ɣöö cua mɛ cua kɛ duec gua̱a̱th mɛ te ɣa̱li thi̱n. Kɛ ɣöö dɔ̱ŋ dee ɣa̱li dee kɛ näk, but mɛn ti thi̱n ko̱r jaathin. Jɛn nyuɔ̱th ni jɛ yɛ mɛn dan tuɔɔk. Ko̱r jaathin, a lɔ ko̱r tɛmɛ rɛy wec kä Juba jaathin. Mɛn diɛn banɛ kulɛ liŋ kɔn i̱ kɔn la Nuäärɛ duɔ̱ɔ̱p dan dee na cuɔ̱ŋ kɛ jɛ kɛɛl kiɛ dee na riɛn cum kɛ jɛ. Ɛn ɣöö mi tëëk riɛk mi ci tuɔɔk la na jäl kɛɛl, bi na jäl kɛ thok kɛɛl, kiɛ ba tin kɔn la̱t ko̱r riɛn ba kɛ liŋ. Ɛn mɛ naan tuɔɔk la thuɔ̱k rɛy wecin wi̱ni mi ce̱tkɛ mɛ ŋäc kɔnɛ, ɛ ɣöö ti ko̱r ti kɛ thi̱n, ti kɛ thi̱n. Ɛn ko̱r ɛmɛ, ɛ ko̱r ɛ juak ɛmɛ kɔn ba cɔl ko̱r ɛ juak. Kɔn kɛp dee cuɔ̱ŋ ɛn tämɛ ka̱n kɔn ŋa̱c ɛ gɔaa kɛ ɣöö Kiir Mayardit cɛ rɔɔdɛ juɔ̱r ni kɔn ti la ji̱ Uganda. Ci kɛn ɛ nhɔk ɛn ɣöö dɔ̱ŋ dee mal derɛ ben. Ɛ jɛn dan guiɛn ɛn ɣöö la bökɛn guäth kɔn tin di, tin te ji̱ SPLM-IO ti kɛ thi̱n. Ɛ nyɔk, min dɔ̱diɛn, ɛ dec duŋ ji̱ Equatoria dan te dɔɔr bä. Mɛn ce̱tkɛ ji̱ SPLM-IO bä ka thi̱n bä ti kɛ ko̱r bä kɛ kumɛ Kiir Mayardit. Ɛn jɔk Jubɛ mɛn dan kɛɛliw ci dec ni Kiir Mayardit kiɛ SSPDF ci kɛn wä thi̱n kɛ ɣöö tin dec ni SPLM-IO thi̱n, kɛnɛ dec ni tin kɔn tin te piny Cirillo kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ca lat kɛ jɛ. Nɛmɛ jɛn dan go̱o̱r ni ɣöö dee tiɛm yɛ kɛ tin kɔn lat kɛ rɔ̱diɛn, kɛ kɔr gua̱th thi̱n bi banɛ lɛr kɔ̱kiɛn bi kɔn kɛ lɛn liŋ ɛn bia tekɛ mal. Bye bye.